Este suceso aconteció en el campo. Un grupo de amigos se encontraban dentro de su tienda de acampar cuando uno de ellos se pregunta ¿qué demonios es esa cosa? Luego vemos que salen escapando y cuando enfocan hacia el campamento se puede ver la silueta de un extraño ser que aparece. What the fuck is that? No, what's... Fuck! Run! Guys, wait! Oh. No.